សូមគោរពទាំងអស់នៅអាវាវត្តនេះជំនួសខ្ញុំនេះអត់បានព្រៀងទុកទេប៉ុន្តែជំនួសសួរព្រះអង្គទេសនាដោយពិសេសហើយមុននេះខ្ញុំសូមប្រគេនជំនួសមិនដែលអ្នកណាសួរប៉ុន្តែកណាសួរដោយកូនក្មេងអញ្ចឹងឲ្យព្រះអង្គបកសិល5កម្មសិល5ហើយសិល8នឹងយ៉ាងម៉េចព្រះអង្គសូមព្រះអង្គជួយរតនីបកឲ្យបាសបាកាជួយដឹងទៀតហើយចេះកម្មកាននោះខ្លាចលោកវាខុសហើយហេកុំតាន់យាយយ៉ាងមើលគឺសួរសិនកណាស្ដាប់តាមកសែតដេញឲ្យមកហ្នឹងធ្វើតាមទៅខ្លាចលោកខុសបើអញ្ចឹងមានអ្នកណាមានចំនួនទេបើអញ្ចឹងសុំព្រះអង្គរតនីបកឲ្យកាន់សិល5ឲ្យកាន់រហូតសិល8ខុសខុសនិយាយតែបាត់ទូចាំមើលកុំមាត់មើលកុំហ្នឹងហើយតាមពិតសិល5ហ្នឹងគឺយើងសំដៅទៅដល់និច្ចសិលនិច្ចសិលប្រែថាសិលដែលក៏បីមានជានិច្ចនិច្ចសិលនេះសំបីតែមិនមានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធត្រាស់ក៏មានដែរជាធម៌របស់មនុស្សអាចហៅឈ្មោះថាកោរសិលដូចជានៅក្នុងឧត្តរកោរទ្វីបទោះបីជាមិនមានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធត្រាស់នៅទ្វីបហ្នឹងគេរសារសិល5ទាំងអស់គ្នានិច្ចសិលហ្នឹងអាចហៅថាជាសិលរបស់មនុស្សធម៌របស់មនុស្សសម័យណាដែលមិនមាននិច្ចសិលហ្នឹងគឺមនុស្សមិនបានសេចក្តីសុខទេសំបីតែនៅសហរដ្ឋអាមេរិកនេះគេមិនបានដាក់ឈ្មោះថាជាអ្នកកាន់សិលប៉ុន្តែបើមើលច្បាប់គេទៅភាគច្រើនមានសិលនៅក្នុងនឹងដូចគេមិនអោយសម្លាប់សត្វអីអញ្ចឹងសត្វឃើញហើយអញ្ចឹងគេអត់អោយសម្លាប់អត់អោយអីណាលួចទ្រព្យលួចអីហ្នឹងគេមិនអោយលួចណាមែនទេហ្នឹងហើយលួចប្រពន្ធកូនគេអីគេមិនអោយធ្វើណាណែវាមានអីសិលហ្នឹងប៉ុន្តែគ្រាន់ថាមិនបានហៅឈ្មោះតែប៉ុណ្្នឹងកុហកបោកប្រាស់ដូចទូតអាមេរិកនេះគឺវាចង់ច្បាស់ណាមកកុហកអីវាមិនពេញចិត្តទេហ្នឹងគឺមនុស្សគ្រប់គ្នាគឺស្រឡាញ់សិលហ្នឹងឯងប៉ុន្តែដល់តែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសម្ដែងព្រះអង្គឲ្យឈ្មោះចឹងទៅប៉ុន្តែពិតធូរហ្នឹងមាននៅក្នុងមនុស្សមនុស្សបានសេចក្តីសុខដោយសារមានសិលហ្នឹងឯងហើយដល់ទៅដាក់ឈ្មោះថាកាន់សិលឬក៏សមាទានសិលមានន័យថាយើងមកវឹកហាត់ខ្លួនអញ្ចឹងបានជានៅក្នុងសិក្ខាបទហ្នឹងយើងសូត្រថាបាណាតិបាតាវេរមណីសិក្ខាបទំសមាទិយាមិខ្ញុំប្រកាសណាសូមសមាទាននៅសិក្ខាបទសមាទានហ្នឹងប្រែថាកាន់យកឬក៏ទទួលយកសិក្ខាបទហ្នឹងប្រែថាបទដែលត្រូវសិក្សាណាសិក្សាក្នុងទីនេះសិក្សាវឹកហាត់ណាស្មើនឹង trainingnot to kill not to steal ហ្នឹងគឺ work hard មិនសម្លាប់ work hard មិនលួចពីព្រោះធម្មតាចិត្តយើងវានៅមានព្យាបាទធម្មតាចិត្តនៅលំមលោបលន់អញ្ចឹង work hard ការរសាសិលមានន័យថាចូលមក work hard កាយវិជាអញ្ចឹងឈ្មោះថាការកាន់សិលឬក៏ការរសាសិលហ្នឹងស្មើនឹងពាក្យថាចូលមក work hard ទម្លាប់ល្អដើម្បីអ្វីដើម្បីបង្កើតនូវគុណធម៌អញ្ចឹងបានជាពាក្យខ្មែរយើងហៅថាសីលធម៌សីលធម៌ត្រូវបានគេប្រើចំពោះការយោគយល់ការធ្វើអ្វីៗល្អល្អចំពោះគ្នានឹងគ្នាប៉ុន្តែពាក្យសីលធម៌នៅក្នុងព្រះធម៌នេះគឺសីលនិងធម៌កាលណាមានសីលនាំឲ្យមានធម៌ដូចជានៅក្នុងបញ្ចសីលនេះសីល5នេះកាលណារសាមាត់ចត់ប្រកបជាទៅនាំឲ្យមានកល្យានធម៌ណាមានសីលនាំឲ្យកើតធម៌កល្យាណធម៌ប្រែថាធម៌ល្អសម្ដៅដល់គុណធម៌5ដែរមិនសម្លាប់កាលណាវឹកហាត់មិនសម្លាប់ពិចារណាឃើញតែសត្វទាំងឡាយនឹងសុទ្ធតែត្រូវការជីវិតអញ្ចឹងមិនចង់ឲ្យគេស្លាប់ទេនាំឲ្យមានមេត្តាធម៌ឃើញទេអញ្ចឹងការរក្សាសិលទី1គឺការវឹកហាត់ដើម្បីមិនសម្លាប់នេះមិនមែនត្រឹមតែមិនសម្លាប់ដោយសារទាស់ជាមួយសិក្ខាបទទេគោបំណងនៃការរក្សានឹងគឺឲ្យមនុស្សគ្រប់គ្នានឹងមានមេត្តាធម៌អញ្ចឹងណាគោលដៅនៃការរក្សាសិក្ខាបទទី1នេះដើម្បីឲ្យមនុស្សទាំងឡាយមានមេត្តាធម៌ប្រសិនបើមនុស្សទាំងឡាយមានមេត្តាធម៌ហើយមិនបាច់រក្សាទេអាសិលទី1ហ្នឹងប៉ុន្តែដោយសារមនុស្សវាមានព្យាបាទមានអាឃាត
miền ca chong cùng nôm nên chẳng tự riêng vật hạt nâng đầm bấy ói chặt nâng miền bể tá thua chẳng ban chưa sầm manu sầm ai đam cà bấy bạch sốt sờ sốt ấy bị pru manu che rom an khnề tai mà đòn nhận nhom sờ nâng đôi chỉ chụp bắp vật hạt mồi chẳng chụp bắp tụm lóc cà bị manu khôi chẳng mình chẳng can quật hà cục nâng sáu cứ chào bằng cả bờ ăn miền cháo miền cục miền sáu tiệt đấy miền đấy nè nhận nhom chạ sáu cà bị ấy nên ngay ao cồn chào đâu bằng miền sáu chạm tiền đúng không nè ao sốt là ao cháo cà pì rộp bà ọt miền rộp miền bể thế miền đấy nè ngay chẳng bà sốt cà phê là ao hay trà cà phê thế đôi bể đây presama samput tra đằng đầm bông á bà ông sầm đai thô bà ông bằng gì vậy cái nô ọt miền vì đây sông bay mất sạch bọt ọt miền sao quan tài mà nô ai sầm rạch cồn ở thô bán đây sao mà nô nó cất là ao này dây là ao vì ọt khó đó không mình chạm bạch sờ lên, ắt chạm bạch sờ là ngay, ắt bạch ra sờ sờ, ắt bạch sờ khác bọt thôi đi khó thôi nó mình trời ấy đấy, đó là mình nu u u khôi tới bàn chạm miên sờ khác bọt nưng, ngay, chẳng ba mình nu về miên sờ đây là o sờ bạch mình bạch để được miên meta thôi hết, miên chạm bạch phải tập cùng sầm lạp, miên chạm bạch chẳng ấy tiệt, pu cọt chế hạn đất ở sâu rọp an kề hời, chẳng ca ra sờ sờ thì mũi nước non mình miên meta thôi, ra sờ sờ thì pì mình lùi vật hạt tầm bay của mọi chặt trong bàn nó tuột lùi bậc kế tầm bay ở chết rốm ruột nữ chia sầm má a chỉ vẽ thua cái này thì càng vật hạt mình lùi kề dù gì tứ lên sầm lăng trong bàn trọp sầm bạc bậc kế không răng thưa cá được luôn ấy thưa bàn này tri ở bàn nắng nắng việc cá nó thua mới hạ thác sầm má a chỉ vẽ cá ruột nữ đói bỏ về cái này ní cứ chỉ cột đáo ní cá ra xa xa nâng à họ tì bày rất xa mình đầm bay từ lộp luôn của quân côn kề ấy chẳng anh nâng cứ chỉ ca vật hạt tu miên chất cầm ao việt từ cả lại nâng đầm bay ấy cả thua muối hạ thác xạ tia là sàn tàu xạ ca che sẩn đó pro phần đấy cục con chim pu pro quân phần đây là bọc luôn ấy rứa có ca che kịch cú côn của quân nâng chẳng hai ca rất xa bịa sẩn đây mình có họ nhận được tí sùng bay đôi của họ lên cả đói đầm bay ở cát côn ở thua mỗi cứ sẽ chạ thua sẽ chạ thua ba mình nuôi nông miên sẽ chạ thua ấy bạch mụ xa về tề về để mình đi tiệt vấn đề đời xa nó không mình nuôi dưỡng nông vi miên à cách con vi miên chuyên cá còn là đi xa bay hơi nữa nở vẫn tạm bớt hơi còn là lên sao nó có họ này vì ở sẽ chạ ba đây khen đấy hãy bong đi xa bay ớt ớt đấy phần cằn chàn phần hở bạch nên à vấn đề bao mình đu nước miếng sạch chạ thô phép tiền tròn ấy chăm bạch sạch hà thì dễ bị tít đấy bạch đấy nè chẳng sạch hà bọt nó cứ dễ bọt để tới sạch sáng vật hát ở cá sạch chạ thò ca tòm cương sạch vắng đầm bay ở miếng sạch thệ xăm và chìa nhẹ nâng chẳng đó thì cao nó côn ở thô bật bọc gọt cả lại nâng hà thạc côn ở thô sờ ri ở bê rẽ xa ní mình tòm chìa côn ở thô đấy chẳng bằng dương khơi nhẹ rẽ xa sờ lạc căn rẽ xa căn rẽ chì căn là giá căn là khôi thà côn là thôm mến nâu lơ sạch hạ bọt nâng ấy sạch hạ bọt nâng còn đây chỉ ca hàm pram đó tại vực hạt chế cao mệt ta cao xa mạng chi vẹ cao nâu sạch tê ra xoan tàu xa sạch hạ thua áp mạng thua ní tớp chỉ côn là thua xa lập bật bạc cọt nâng chẳng chẳng ban chỉ ca ra xa xa lưng lục ủ tì họ đô chỉ dương trâu tò mà hạ tòa dương chứ trâu tò mà hạ tòa hãy trâu thơ sĩ đây là ổ nâng đôi chì cá bò rì phốc à há bòm bòn sô cập hiệp hãy trâu ọp rung chất nâng ở vi xa để phô rộp hông chùm rè nâng bằng tên phâu chất nâng đôi chì cá lếp thân nâng bòm bàn rốt ở vi chìa bì khuôn dường chẳng nâng chẳng ní xa lập rám nâng cứ chì xa lập chạm lộp hãy bàn tay đâu bê đê bê xa mạ xa mô trả đấng bọn xâm đánh bằng thay mầm bì ô bò sật thả xa l chùm phú nẹ để chong sang ngập sang ngạt nẹ để chong lẹ bong đôi chì lẹ bong nâng cá bò rì phốc à há lần nghe đâm bay khơi tô đo cả bò để phồng nó dương rồi vô mà thay được sao bò để phồng đại tư gì say phong chẳng riêng riêng ọt khà đất đầm bấy vô phẩm phí cà rồi vô pru à hà nè ấy đầm bấy lẹ bong nơi rẻ sạn toàn hà để cà nước non ru à hà nè hơi cà phơi phơi đôi đầm tre bọc cùng đom cù ấy sọc cụm nâng đầm bấy sừng rùm chết nè sừng rùm cài sừng rùm chết clear đầm pi ca sờ bài phơi phơi nưng cái này dùng yol đầm pi bầm non để cài lẹp bóng nưng dùng đừng chỉ đặt la can để chơi ăn chấm púa nẹt để lẹp bóng cúp cúp chieng dùng
đôi chỉ bật song rước có bật vô kia bị cho để lột lẹ băng tận nơi pri nơi ấy chẳng tức để lột mình trời ca rồi bỏ tận ngõ nừng nừng chẳng để cho nên ca sầm đai nhập bỏ sọt nè úp bạn nâng ao sọt nâng phải thật thanh nắm úp bạn nâng phải thật khẳng thanh nắm khẳng cứ tiêu tôi cầm chặt băng nơi kỳ lại bằng thèm tiền nên chẳng chẳng ca được xa xa nó cứ đầm bay ở rung cai bị cha chết bên té cái này dân chửi lắm dân uất khnề sực hàm bọt tràn tịch anh nó cả rô praticam sel cái nó sel pram đi lùm mồm đã về sel bay chụp ô ba châu nè sel pram bà nói đam bứt sel can tịch buốt miền nè can tịch gì đôi chiếc sực hàm bọt trong cái đó ôi cha sa yên nè mà ha sa yên nè mình đề rương coi lơ a sanh nè buốt hô phẩm an rứa coi a sanh nè bá sa mấy bạn trâu lẹp bằng ác sản nạp xa cứ đầm bay thua khuôn anh cùng oi tầm cao anh khuôn to từ tiệt bằng riêng nẹ xa lạc buộc mình nè ta xa lạc buộc mình nè tiệt nâng đã khuôn càng để tiệp sập hiệp riêp xa cú chỉ tì xa lạnh lên và càng bì môn còn là kỳ riêp cả lại mình xa đếp cả khăn ở lớn ở đỉnh đấy các bạn chất nẹ ra xa bò sân xa lên chẳng bằng tay mình chẳng tại mình chẳng có nên nên chẳng và nên cái này à, mình ơi tụi này chẳng ai nhận nhôm thâu u chẳng mình tụi thà ơi quạt cũng thà ơi quạt nên chuyện cá với chuyện lầm tam bứt nẹt ra sa cấp sơ cấp bốn nên mình chạm bách tầm cao khuôn anh thì tai dương nẹt sa tiếp tay tay cổ rụp quạt chế nè mình chạm bách ơi quạt tầm cao khuôn đi còn tai dương chuyện nẹt mình toàn để sa sơ rồi cái dương nẹt sa tiếp quạt chuyện quạt nưng tay cổ rụp quạt tại quạt khuôn anh bạch tầm cao khuôn thì đôi chỉ bật song chứ bạch tầm cao khuôn anh thì ca cờ rúp nó lớn nhất nhôm chẳng từ cái mình cờ rúp có một ấy này phần tay mình chạm bạch để nhôm anh thâu cờ rúp ạt ma mà thế là nó vì mình chạm bạch ấy thâu thôi chẳng thì nên chẳng chẳng ban sầm lại song cái gì chứ lúc prà pịa sầm ra bật song đôi thà ạt ma suôn đi côn đi môn mau đòi ở vấy mình cứ bảo bịa niệm môn để khuôn ấy nhưng bịa niệm môn chỉ bịa lực tầm cao, xem ra bồ đề sát này hà ừ, ấy khuôn ấy, tham mau đa mau chỉ lan dây thom đa chẳng khuôn ấy nhở, lục ẩn dây thom đa chẳng, ri ấy bịa niệm môn bịa cuồng nứng, cứ xem ra nhận nhôm này hà ừ, bậc khuôn ấy ngã tham ăn coi nên tham cho nên cứ ẩn dây thom sầm manh thom đa chẳng, bịa cuồng bịa ẩn coi xem ra nhận nhôm hà ừ thế, hiểu lẽ, cứ mình ôi tầm cao khuôn ấy thế, thôi ôi tới là ôi tới cái lực, bản án cái lực tử. Yang nam mình nhận miên côn ở thô sáu đôi khi nhận chẳng, phần mình chẳng nhận nhom mà chưa thể khởi, nhận nhom khang đó quạt miên mua xây là one xây là vật tây khẩn chơi quạt tàu visa đánh tóc tham mặt đá có quạt tàu có thác cắt khay khò, khay đại sờ quạt ấy nà đó, nên hơi quạt tiềm tì ở cây lược và cây đôi lột chẳng đấy mà nó chọp à, chọp rồi, nên quấn tài, nhá, quấn tài. Anh đi lừa dân để vô khơi quạt đó quạt cha hơi bỏ quạt mình sơ cứ bỏ quạt cha đấy dân cật chẳng nữa quạt cha nè dân nẹt cật quạt ắt khâu thì là năng dân bàn bòn nè khơi thật quạt cha quạt ở xa sơ cứ bỏ quạt chỉ xây là one xây là tây quạt lịa so bẹ so chẳng mình cù ở quạt một bộ lục bộ bẹ chỉ môi dân tê cù ở quạt nằm mặt đông dân luộc chun quạt nít chiếc bòn bao giờ giờ lẽ vấn đề cần là ham mà cha luôn nó công chăm bạch đòi kêu bậc kê mình bậc kê anh mình nhầm cũng chẳng nô nè nên chẳng ấy thưa má sụn đài dân được đáp ở toàn để dân dân cùng tụm mơ tô khnề đôi bề sa mạc sầm bớt sụn đài thả phù buôn bạc cá nó chặt ta ro thom mê vật thần để ai dụ văn nào sục hàng còn liếng thua cứ phù từng lại buôn bạc cá cứ ai dụ muối phù sầm bò cài muối sẽ đây sọc muối cùng làng muối rồi mình chìm rán đo chun từng lái để miến sự đây on cái thoại một cung đo về đại tận hạ trái rứa có cổ rúc đo bộc cô đại miên cung là thua miên sầu chỉ đá rứa có đo chắc bất thế chả chẳng cứ chỉ tu là ti được bao dân nẹt miên sầu tiệp chiên nẹt cổ rúc dân khmer chiên nẹt cổ rúc rứa chả nó một bạch bằng cọp ở kỳ tệ thưa từ lọ tới kỳ cổ rúc bàn bàn hái vô bàn đăng từ nè này xôm ạ nam mô tịnh ni này này ແລະມີແນ່ນາສູ່ຈຸນູໃນມີເປລອຈິຕີບໍພອດແຕ່ມາສູ່ນັ້ນໂດຍມາມາງທານສູ່ຈັ່ງເດີ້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 ເດ
nâng chia sầm nô đại át chia sầm nô đại át vớ nâng ngày cana dương rạ xá dương son đại gia thà dương mến pizza khóc ca tê vị ca lập hồi chỉ đế về đại mình ấy sắc hà bật tiếng sama thì giờ bị nhóm bậc cả rồi nè xôm sama tiến nơi sắc hà bất cứ chế tận ai chỉ hạt về chắc kê đại giá bò để phốt nơi hồi chỉ nè há khóc ca khóc ca tam bích dương đăng hai dương bị sa bài nó khmien tôi sầm lạp kê tê hay khmien tôi lui kê tê cho ở vậy để khóc nó sẽ ở vậy để khóc cứ dương son đại gia khóc vậy lẽ dân sân nhà phụ ông thầy dân đừng lẹp băng mà pê lẹp băng pê là nghĩa đó là dân pizza khóc vì khóc vì sầm đầy luôn dân để dân sân nhà nè ngay vì ăn miên tư lui kê nè vì ăn miên tư sầm lạp kê nè à ha chỉ ăn sẹp nung bên tai ở vậy để khóc cứ dân bây dân thôi một cái dân sân nhà thôi ấy giờ lấy vì khóc khóc tình đằng ai nè ngay sân nhà luôn dân ấy thôi một cái nửa on chẳng chẳng kết thai phần đăng cho nát nhận yếu đang và cả sân đài thù đang cả bỏ sài miền bờ mạn phần đăng lướt lướt mặt khát đang nát sùng phải tổ và hai đang ăn nô mô tân yêu tay chìm nội lọ phần nội cho sùng ăn nô mô tân yêu